Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Aqda Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nga maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr khawf, Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq baqdanae, maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, aqduimaf noeqtmq khar za ma. Aqduimaf noeqtmq khar za le siq laer mae arlawr. Jarlif ardeuv nar, Yorhaq yawhuiq 2 yawzaq 1-anr nae 11 lafkhoer anr-eu garkawv-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Smq nan byanlar ngae, Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu Kaqnar meuq-anr oermr bar luf mae laer boftaq-euq mae arlawr. Khoergawr oermr bar gar Sanqpaq Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr khawf, oermr bar-eu yawsanr deuq kur-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur khoergawr oermr bar gar le-euq mae arlawr. Khoergawr le ngae, Yeqsur-euq aqma Maqli khawf khoergawr jawr-eu mae laer boftaq-euq mae. Oermr bar-eu yawsanr khoerjuq pyaq daqyan khawf lar nawv nawv-eu baqdanae, aqyawf pyaq nae laeqhmq taq-euq, aqyawf pyaq nae zeur taq-euq, aqyawf pyaq nae lavsav taq-euq aqgaf jav uir jir lar-euq mae laer boftaq-euq mae arlawr. Aqgaf jav uir jir lar-euq mirnae, nymrsanr pyaq nae daq-awr, bawq-anr haw-eu pyav-eu aqyuif aqtsu deuq khawf nuizanq dawq lar-euq mae. Daqyan-aq lar nawv nawv-euq mae. Aqjeq bidawr paq nga, aqjeq bidzaq paq nga, aqgar aqjox janr paq nga laer, aqgar zeur-ir paq nga laer, nuiyanq dawq duidui mae arlawr. Nuiyanq dawq duidui-awr nuima cawvlar-awr khanqlanr nae nuima noeqtmq khar mqpar za noeq ngae maqdov-aer pyeuflar-euq mae arlawr. Daqyan lar nawv nawv-euq mae. Aqgaf jav uir-aq jir taq-euq mae. Bidawr mqpar jav arlawr. Khoerngae povjawr-aq, Maqli Yeqsur jawrgar ir ghae-awr nae, aqgaf jav uir maqpar jav nga laer nawr janrnaeq-awq laer aernaeq-ir-euq mae arlawr. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq aqma Maqli-anr aqjox aernaeq nga, Yaqmiq-or, nawr ngaq naeq-aer aqjeq taf te laer narhaq naeq mae arlawr. Dawq heudawq-aq, Aqkaq Jarlif-anr nar aqma-or laer aertaq ngaq laer-aq, Manq Jarlif-anr maqaer, Larhuq Jarlif-anr maqaer, Taiq Jarlif-anr maqaer haw-ir ngaejawr-aq, Yaqmiq-or laer aertaq nga arlawr. Yaqmiq-or, nawr ngaq naeq-aer aqjeq taf le laer aernaeq mae arlawr. Ngaq-euq aryamq maqkeuv lar-aq siq laer. Aerkhawf, Yeqsur aqma Maqli-aq, Yeqsur yawqjeq navluf janrnya mae laer siqnya-eu mae arlawr. Teumirnae Maqli nga toq laer ngeur nar, gardza mr yaq deuq-anr aqjox-aer aernaeq nga laer ngeur nar, aqyawf kharkhaer-eu jeq mr-awq laer maeqnaeq nae can-eu mae arlawr. Khoerlof durni, Yurdav-euq yawsanr khof deuq tsiqshawr-eu zanr janr-eu gharduq laeqhmq taq-euq ciqcur kof siq khoergawr jav-eu mae laer aertaq-euq mae. Ciqcur khoer kof siq-anr heugar jawr boftaq nga laer ngeur nar, arhuiq huiq nga laer ngeur nar-aq, ngaq keuv kof keuv daeqle-eu mae laer boftaq nga arlawr. Aqduimaf Aqkaq gar haw nar arlawr, Manq Jarlif-anr haw nar-aq, naqten tovten laer aertaq mae arlawr. Naqten tovten laer aer-eu heujir ngaq keuv kof keuv laer aer-eu naeq-aer tawv laer tsaq-eu mae arlawr. Taqten nar nyiq keuv nga khoer aermawf. Naqten nar-ir oeq keuv, tovten nar-ir kof keuv byan nga arlawr. Tiqgar tsaq mya arlawr. Khoerlof tiqsiq lafkhoer ngaq keuv kof keuv daeqle-eu ciqcur kof siq jav-eu mae jeq. Yurdav-euq yawsanr khof tsiqshawr-eu zanr mr-eu gharduq bijav-euq mae jeq arlawr. Khoergawr Sanqpaq Yeqsur aqjox aernaeq nga ngeur nar, gardza mr zaqdeuq-anr ciqcur teu kof siq-anr ircuf khawf byan-awq laer aernaeq mae arlawr. Ircuf khawf byan-awq laer aernaeq ngaejawr-aq, gardza mr zaqdeuq dawq maqtmr ni Yeqsur khar aer-eu lof-aer ircuf khawf anr naeq mae arlawr. Ircuf khawf anr byan ngaejawr-aq, bawq-iq-anr haw-eu pyav-eu aqyuif-anr kuq-awr nae ciqnaeq ler-awq laer aernaeq mae arlawr. Kuq-awr nae ciqnaeq ler ngaejawr-aq, bawq-iq-anr haw-eu pyav-eu aqyuif ghaq ircuf-anr nae aqgaf jav uir bipyeuf lar-euq khoer myeuf haw-euq mae arlawr. Manq Jarlif-anr nar myeuf haw-euq laer boftaq nga arlawr. Aqkaq Jarlif-anr nar dawr haw-euq mae laer boftaq mae arlawr. Aqgaf jav uir heu aqgar nae lavpyeuf-a laer bawq-iq-anr haw-eu aqyuif aqtsu deuq maqsiq nya. Aerkhawf, ciqcur kof siq-anr ircuf khawf anr-euq gardza zaqdeuq ghaqmanr manr zaqdeuq siqnya-eu mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, bawq-iq-anr haw-eu aqyuif aqtsu ghaq oermr bar-eu yawsanr ghaq-anr heulof-aer gurnaeq-eu mae arlawr. Aqcawq-aq, aqgaf jav uir yawkuir deuq maeqhu paw ciqdov-awr nae, daqzan lar baebae-euq deuq-anr miqter bidawr-eu mae laer. Nawr peq-aq maqngeur nya jer. aqcawq-anr maqdur nya jer. Ardanqbae ngae navmaqtser kuir-eu arsaq saq ngae, aqgaf jav uir kuircaev deuq ciqdov lef nya laer aer-eu mae. Arlawq, gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq noeqtmq duq pyeuf ma. Aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqjeq noeqnae maqdov-aer pyeuf-eu, noeqtmq khar maqza-aer pyeuf-eu, nuima cawvlar taq-euq, nuima noeqdui noeqdui-eu, noeqdov maqpar sar noeqdov nya-aer pyeuf-eu, zanqler taq-euq aryaq-anr aqdui-anr bae guiqlanq biflaf-awr nae, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu daefzir, Miqyaer-euq sanqsaer bidov lar-eu daefzir bipyeuf gharduq-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Arlawq, aqmeq. Khoerlof durni bawq-iq heu mawf-anr jir, Sanqpaq Yeqsur-anr hawr-eu aqyawf zaqlanr deuq-anr khawf kur-euq baqdanae, bawq-iq janrluf-eu paeqyaq daq galar paq-aer ghae-eu aryamq-anr, nuima cawv duidui-eu aryamq-anr, noeqshaq duidui-eu khanqlanr duidui-eu aryamq-anr, Sanqpaq Yeqsur nae bawq-iq khoer hmq daq maqbi ga paq-aer lavpyaw naeq uqtaf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-euq mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer jir tiqjeq noeq ngae maqpar dov mir-a. Tiqjeq noeqtmq khar maqpar za mir-a laer, yawqha-euq daefzir-anr yawqha nuima cawv-awr nae noeqshaq-eu aryamq keuvle ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuvle kar-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqmawr le kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.